Outlanders, if the current situation changed dramatically, could you eventually point your blades at Akima and its citizens? Trying to hasten your demise by being glib with your response? Final question. Outlander. An unknown but surging power exists within your body. Are you willing to use it to aid the Chrysos heir? Response to a question with another question. All 4 questions have been. The golden thread has exposed your hesitations. While you may be a ray of hope that fell into it. For the holy city, I am willing. Castris, please. Give our guests. Don't be nervous. ผมได้เฮต้ามาแล้วท่านไอดีใหม่โอเคครับ Please. รบกวนน้อยก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะมีแรงผลักดันเล่นต่อจริงๆผมก็ฟาร์มเวลอยู่หลังกล้องแหละครับแต่แค่ว่าไม่ค่อยได้เล่นผมรุ่นเลทจบแล้วเรียบร้อย สวัสดีดาก้อนทีเอสสวัสดีจ้าอ๋อคนโตเล่นจบอยู่แล้วคนโตผมชอบเล่นทีเดียวจบอยู่แล้วสตาร์เดียวอ้าว You bet you are. You've been on Amphorius for such a short time. Even someone as ruthless as Thanatos wouldn't end a journey so hurriedly. Aglaya, as the first local to encounter them, I have some thoughts I would like to share regarding their fates. Do speak your mind. ผมเพิ่งโหลดฟอร์ดไนท์ได้ครับก็ชื่อตามช่องเหมือนเดิมWhen I first met them in the Abyss, I was wary of them as well.
and never let my guard down throughout our journey back to the Holy City. However, during the battle, please believe a warrior's intuition. At present, Akima is desperate for aid, and I am loath to lose two allies. Isn't this what Miss Casterus believes as well? Yeah, I'm more willing to view death as a peaceful farewell than a punishment. I see. So two crisis heirs are willing to vouch for you. ภาพในเรื่องIt seems my actions ไม่รู้สิ are too high-handed. ว่าเหรียญก็เหรียญฉันต่อแล้วเมาส์กูเป็นอย่างวะเนี่ยตัวใหม่ดาเมจแรงมากเฮ้ยFinan, will you fulfill your duty as host and look after our distinguished guests? Well, I'm not good at formalities. I'll do... Cass... Next time. I will. Now, it's time to welcome the newcomers to the Vortex of Genesis. As you both have chosen to trust these Outlanders, ensure they are adequately informed about the mysteries concealed within. Regardless of your choice, the Finan's words have convinced me to make an exception for you. Sorry, should have gotten here earlier. Please, hear me out before you make up your mind. I swear by the honor of the Chrysos heirs here, that your lives were never in danger. Before the interrogation started, Miss Casterus already sent a message to me, hoping that I would stop Aglaya.
แต่บอกว่าอัปเดตข้ามเรื่องแผ่นนี้หนูจำผิด มันไม่มีจริงๆมันน่าจะอัปเดตแล้วนะคือมันไม่มีข้ามหรอOnly a select few can sway Lady Aglaya, and Lord Finon is one of them. Oh, please stop. Aglaya. She has long sealed her heart in ice for Akima's sake. Maybe this is the price of being a demigod. Standing among mortals, yet still so far from them. One more thing to explain. Let's not worry about that for now. You'll soon find out that Amphorius's deepest secrets are all hidden here. Well, first, kindly look upward. What you see right now, the 12 vacant... The generations before us paid a heavy price for that. The journey... It was Aglaya and Trebi who rallied the Chrysos heirs from all over the world once again, leading us to re-embark on this prophesized journey. And they are the only two demigods in the Holy City. Worry not. In the past, the Titans were the pillars of the world. Yet the prophecy's revelation is that these 12 pillars must be shattered and the world's order reconstructed. But here's otherwise, the entire world will collapse before the prophecy comes true. Aglaya and Trebi have already laid their own gods to rest, making them now both human and divine, as... Bringing down the Titans... Mission. Huh. When it comes to the 12 Titans, no words can describe them more vividly than the whispers within the constellations. Why not step forward?
So, did you hear? To this day... Alright, that's enough. If you still harbor doubts, I'll do my best to provide you with answers. The path ahead is bound to be perilous, and I won't impose my will upon you. Yet, if you choose to stay, I, Finam, from Aedes Elysiae. Thawing the ice in Lady Aglaya's heart won't be easy. But I will do my best as well. I've always believed that once we triumph... Lord Finon. My apology. Sure to rest well in the bath chamber. It's still early. Where to now? I'd love to go in and take a look. Aggie, this campaign is going to turn out fine, right? Do not harbor doubt, teacher. As the interpreter of the prophecy for the Chrysos heirs, any uncertainty in your words may undermine people's resolve. Alright, but it's just you and us here. By the way, Aggie, I was actually wondering, when you were in the vortex earlier with them, were you actually going to... Certainly not. Phew, that's good to know. Why even bother to ask? If you were truly convinced of my intent to harm them, you would have intervened. You sure don't miss a thing. We are just curious. What is really going through your head, Aggie? Initially, my plan was to use the threat of banishment to test their resolve and perseverance. But I noticed a sense of unease in Castris. She trusted in them and even reached out to Finan in secret, believing I was unaware. Therefore, I took advantage of the situation and changed the threat from banishment to execution to see if the two could remain firm under the most extreme pressure. Simultaneously, it might also strengthen their bonds with Finan and Castris. Do you have to go to such lengths for the battle against Nikador? That's
going to make it a lot tougher for you to gain their trust. That's not important. You and I will eventually step off the stage and leave Amphorius's fate in the hands of others. That's the future you foresee, isn't it? Yeah. The prophecy of the right now, it is people's faith in the prophecy that unites them around the Chrysos heirs. Should a time come when their faith is shaken, all will crumble. Hence, we must be prepared. When our task is to craft the armor for the deliverer, what harm? Eggy, you keep saying you don't believe in humanity's altruism, but your actions are a counterexample.ดาเมจเฮต้าแรงมาก Perhaps another never ends. The golden thread unwinding in a bath sounds appealing now. Would you care to join me? Let's go, Eggy. Memmy. อ๋อไอ้ดวงม้าเนี่ย20 โลหลุดเลย Nice. มันไม่ใช่แบบนี้หรอ Eggy,
love to go in and take a look. Have you heard? Hey, great to see you here. Maybe both. You should really make more friends, Mighty. Heroes, Trian has returned with news. For the first time in many years, we have dispersed the fog around Castrum Kremnos and verified its location. The awaited moment has finally arrived for the Chrysos heirs. Our path forward is now clear. Vanquish Nikador, the violent Lance of Fury, and bring the cool flame of strife back to Akama to fuel the prophesized miracle. This is an arduous mission. Should you harbor any thoughts, this is the moment to bring them forth. I, Finan, of Aedes Elysiae, wish to join the crusade against Nikador. Furthermore, I recommend... Nikador has become corrupted over the years. His pride waning, but his might endures. Victory only lies in his... I'm willing to join as I concur with your opinion. Yet, I cannot as we speak, even with two demigods. Castris, you must remain here. Your place is not on the front lines, and the battlefield is best left to the warriors. I understand. As for the two foreign warriors, select one to accompany you, Finan. Placing both... He excels in wielding a... Would you be willing to fight alongside us? If you have no objections. Aglaya? Midamos, do you swear, upon Kefali's body, to make this mission of the Chrysos heirs your foremost duty? When Nikador succumbed to madness, they stopped being a god to my people. I will use my wrath as a human to strip that god of their authority. As for the core flame, and if that is the objects you desire, you can have it. I have no interest. The party that will embark on the expedition to Castrum Kremnos is decided. Finan from Aedes Elysiae, Mighty from Castrum Kremnos, and the distinguished guest from the Outlands. I, Aglaya from Akima, Chrysos heir and the demigod who bears Nestia's divine authority,
hereby bless your journey ahead. ก็ตามที่ท่านแปลนั่นแหละ And will open the gate that will lead you to Google มันแปลไงก็เอาอย่างนั้นไปอ่ะ The golden thread guide you on your journey and bring you safely home. Blow, wind, blow! Woohoo! Snowy, Dee, let's fly together all the way across. We don't have wings on our backs, Trian. Can you open a gate for us? Oh, a gate. Oh, boring. All right, let's open a gate. Century Gate. Woo! Were you expecting actual city gates? It's true, Trian is very playful, but she's the best gatekeeper in Amphorius. Her Century Gate never fails. Instead of worrying about gates, why don't you take the time to... That's not like you at all, Mighty. Don't tell me you're scared. All right, Century Gate is opening soon. Right now. Snowy, Dee, and newbie Little Gray, are you all ready? Slay, slay. We, Treeby, Trian, and Trinan from Yanisopolis, messengers of the Christosairs and the demigods who bear Yanis's divine authority, give unto you our blessings. May fate show you benevolence and seal away all paths that lead to dead ends, and throw open all gates that lead to victory. It's quieter than I expected. It's corrupted, but still familiar. This is Castrum Kremnos. Times really have changed. Even Nikador's own lands are on the verge of collapse. I haven't seen any sign of Titankin. If even half of Castrum Kremnos' old might remains, it would mean that Aglaya sent us to our deaths. This is the outer city corridor. It used to be heavily guarded by soldiers. Even with the two of us working together, we wouldn't have made it past 30 steps.
think whatever you want. Yeah, Kremnos used to be the place every warrior longed for. Kind of a shame you didn't live in that era full of strong warriors, eh, Mighty? If all the heroes of the past hadn't fallen one after another, I wouldn't be the only worthy opponent you have left. Are you scared? It's still not too late to run. No, I'm just... The fortress, maybe. Let's go. We'll take back the core flame of strife. Those are the only two paths to glory. How does it feel to be home again after so long? Not here. I lived in the inner city. Oh, as befitting of the Crown Prince of Kremnos. There. We'll finally see some... They're minions. ตรงนี้ทางที่ไปฟิวป่ะIt seems... Sorry to disappoint. Doesn't matter. There's no shame in resistance here, whether it's from an adversary or a convict on death row. Except now, it's stopping... Learning and mastering are two different... Oh, Treeby taught you... But since you... Ta! Amazing! You do have the touch. And it's broken again. I guess even a Titan's power isn't enough to stabilize this bridge. Just like the soul of a criminal. Fragile. Stream 4. Look, the gate opened. Genius. We never would have known it. Let's go. We can take a detour from the broken bridge. Let's go. We can take a detour.
Look! In the sky! That's... The Blade of Fury. Even if the... It's... magnificent. You haven't seen it. That's the giant. It's not just a... Such as the Titans come. I think you're exaggerating. There's no shit. True. Better to die in battle. But that's all in the past. Guess what I'm thinking, Mighty? Probably nothing good. Keep it simple. This isn't just an expedition. Just you and me. Show me what the grandest fighting competition in Castrum Kremnos was like. Let's gild this expedition with an... What's the prize? The privilege of Interesting. I know, Mighty. He prefers to fight alone. We won't compete on who's... Doesn't matter to me, even if you don't know the lay of the land. He already thinks... Made it! Hopefully the enemies on this side are worthy of our combined might. Finally, let's go! We're Step up, let's see ya! My friends? Indulge yourselves! Until everything burns to ashes! Set the seas ablaze! Let's seize this fine moment. Share good fortunes. Stay in step. Dreams of a past. Let us dance once more. Fight to live! Set the seas ablaze! Let the show begin! Dream vanished. Time to mix things up! Fight to live! Let the show begin! Clouds scattered. My friends? Indulge yourselves! Let's improvise. Detonate! Until everything burns to ashes! That's 2 down. Not a bad start. We fought them together. Don't worry, Mighty is strong. Did you see? Nothing is more important to Mighty than his people and glory.
the city. Now that we've sent him away, he can go have a good cry wherever he wants. He's both my friend and... Why are you just standing there? Giving up already? What do you know? We're talking strategy here. Let's go. The Nice. Whoa. That's impressive. Huh? When did you get over there? I told you before you don't... Just so you know... Whoa! Assuming you can get a... Doesn't... There happens to be a prophecy tablet here, though. Let's go take a look. Maybe it'll help us. Great. Should be smooth sailing from here. How's it going? Your lightning won't stop. Whoa! You're nimbler than I thought. Worry about yourself. There's an endless abyss below us. เดี๋ยววิ่งโคนไว You practically have 9 lives, and on top of that, you're lucky. I'm almost jealous. That was a close one. Thankfully, we both have a remarkable... So, this is a lounge. It feels out of place. Wait! Don't leave yet. This doesn't look like the rest. I can't read the runes either. Must be written in an ancient... There you go.
Don't worry. We have an expert next door. Though that does... Did Amphoria... Maybe your arrival will overturn many things we thought we knew. It's a gadget that records... Why don't you hold on? Give you something to... Just regular old bits and pieces. There's a thick layer. You've likely seen they look the same. Well, we've turned over every nook and cranny. It's time to move on. Wait, what's that creature doing? It's trying to stop us. It even killed its own comrade. They truly have no... The road ahead is blocked by the iron ball. Can you call up... No, that's not going to... That's not your... In principle, there should be an... Something feels different about you already. Why don't you give it another go? That's it! Nice work. Nice. From the sound of things, we're about to lose if we don't step it up. Careful. We're getting very close to the Blade of Fury. This is the center, all right. That's a sizable formation. In other words, if the records are correct... Of course. Glory. Approaching now are the duo of gladiators whose names strike terror in all who hear them. The one, the only Dark Swordmaster, Kainan! Until everything burns to ashes! Let's seize this fine moment. Share good fortunes. Stay in step. Set the seas ablaze!
us dance once more. Let the show begin! Ooh, what a savage hit! The baseballers show no mercy to their enemies! Can you hear that? The crowd roaring in approval! Tactic. Set the scene, go play! Unite our goals. Dreams do come true. Marvelous teamwork! These two gladiators! Time to mix things up. This illusion of yours is serious. Must also contend with the noise from outside the arena. How unfortunate! Clouds scattered. Let the show begin! Tactic. Fight to land! Dream vanished. Let us dance once more. How's this taste? Let the show begin! Set the scene, go play! Share good fortunes. Time to mix things up. My friends, indulge yourselves! Until everything burns to ashes! Clouds scattered. I'll catch up. Fight to land! Dream vanished. Let us dance once more. Let the show begin! Let's improvise. Recalibrating. How's this taste? My friends, indulge yourselves! Set the scene, go play! Unite our goals. With their exceptional strength and perfect teamwork, these two glad... The glory they've been. How They're most likely in the soul forging zone. The path is right behind. Thanks! I'll take the other path. Well, it's not every day you see it. So, that friend of yours. March 7th. You guys mentioned her in the Vort. He must really value your... That's unfortunate. Honestly, seeing how you both look out for your friend is a person's true care, especially in the... Let's keep going. We can't... So that's over. There! All done. Let's move on. According to Mighty, we need to go... But there's another X. Maybe we can use the iron ball. There's one upstairs. Choose any path you like. Locked path. That won't stop us.
Why is this staircase blocked? Weird to think that people lived here. Stream 4. Clean both blades. In a... Attack!
Until everything burns to ashes! Unite our goals. Let the show begin! Attack detected! Set the seas aflame! How's this taste? My friends? Indulge yourselves! Clouds scattered. Let us dance once more. Fight to live! Reach the end of the story in your own way. Well done! Go claim our reward. No one else in Kremnos will have any use for them anyway. A fallen titan, soulless kin, and a desolate fortress. This place has fallen pretty far from the way people remember it. We meet again! 30. That's not too far off. I just remember. Is it beyond your knowledge, amateur historian? Sadly, yes. You are my only hope now. You just keep having. This place has fallen pretty far from the way people remember it.ก็ตีแล้ววะไอ้เหี้ยทำไมกูรู้สึกมันไม่เคยนานขนาดนี้วะ หรือเป็นเพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นเหรอ มันเลยนานเป็นพิเศษกว่าไอ้พวกที่เป็นต่อหรอกเหรอ ใช่ไหมบท2ที่ฝึกไฟไฟก็เยอะงี้แหละ อ้อเหรอ เออ ใช่ไหม คือบทดำมันจะเยอะเป็นพิเศษ ว่างั้น โอเค ดูทรงกูว่าได้ไลฟ์3 ไลฟ์เหมือนเดิมไหมเนี่ยเลยเหมือนไฟไฟอ่ะ ไฟไฟก็3 ไลฟ์อ่ะ ดูทรงแล้ว Huh, there's another mural up ahead. Want to take a closer look? How did you beat us here again? บทเกินนำจะยาวเป็นปกติ อ๋อ ส่วนที่เหลือตามก็จะแล้วแต่ช่วงเนาะว่าจะสั้นหรือจะยาว แค่ไฟมันกลายเป็นโดนัทแย่บูเบอรี่แล้วผมร้องไห้ไป2 ชั่วโมงเพราะฉากนั้นมาถึง4 รอบโอ้พี่ก็ลืมแล้วอะเล่นโดยแบบไม่รู้ว่าว่าที่ผ่านมากูก็เคยบ่นว่ายาวแล้วเจอรอบนี้บอกว่าทำไมมันยาวจะนึกย้อนไฟฟ้ามันก็เคยยาวนี่หว่าโทษทีกูเป็นคนลืมง่ายสัสถวยนี้แหละทำไมกูถึงอ่านเนื้อเรื่องแล้วกูลืมนั่นแหละเหตุผลง่ายๆเลยเหี้ยกูเป็นคนลืมง่ายเหี้ย I gave you two this โอ้ยก่อนหน้ามันนานแล้วว่ะ not
ช่วงกลับมาแรกๆเลยมั้งอ่ะ Well, how That's right. Then we must act quickly. We can't let you die right before our eyes. We'll be meeting up with Mighty soon. Want to clean up this area and increase our trophy count? Victory. The path is. He might look honest. Enough joking. This might come in handy. Simply put, Zag, that Titan has. I don't normally. ได้โปรด อย่าให้เจอฉากไฟไฟโดนัทไอดีผม2 รอบไอดีคนอื่นอีก2 รอบช้ำใจเลย2 ชั่วโมง We need to find a solution to mend the broken path. อะไร อ๋อ นี่ไงที่เขาให้ควบคุมมือได้นี่ไง Great job. Not again. ทั้งที่ดูว่าต้องเจอฉากนั้น This time we might be able. ลูกบอลมาขวาง Very good. So many stones here. I wonder how many war machines can be built with all this. But after today, we'll be slumbering here forever. อายาโอ้ย ดันไปนั่นแหละ This should work now. Let's just hope no more strange. อย่า situations get in our way. แต่ชอบลูกเล่นแต่ชอบลูกเล่นใหม่นะ ส่วนกล่องก็ดองไว้ก่อนเหมือนเดิม โอ้ชิเป่งละส่วนกล่องดองไว้ก่อนเหมือนเดิม รอไว้ไปไหน แล้วต้องทำยังไง หรือคนเอามือไปตบวะ อ๋อเอาไปตีก่อนหรือเปล่า มันต้องช่วยทำนี้เดี๋ยวทางโน้นมันมีกล่อง เชื่อมไม่ได้ JA อากิระคือดีจริงแต่ผมมีเอรี่ที่เริงไว้หลังจากนั้นคือผมก็ดองจริงๆแล้วส่วนหมิงชาไป20 ใบไม่ออกเลยอย่าบอกแล้วกูต้องยืน
หรือทำอะไร ไม่ใช่เปิดกล่องอ๋อไอ้เหี้ยเดินกลับห่วยเอ้ยอ๋อเดินกูก็งงตั้งนานดิบ้าเดินกลับกูก็งงไอ้สะพานไปต่ออยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างหลังหาทางไปต่อไงงงว่าไปทางไหนต่อลืมไปว่ามีทางข้างหลังอยู่ลืมไปว่ามีทางข้างหลังอยู่ไอ้เราก็จะไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยอย่าตีกูไอ้ตัด Someone's getting impatient. ว่าไงจะกิลกาเมส Apologies, but Enough chatter. เที่ย4 โมงแล้วว่ายังไม่จบเลยอ่ะโอ้โหดูท่า3 บทว่ะดูทรงละดูท่าน่าจะ3 บทแล้วดูทรง it's a tie. In that case, Since there's no Vic, ดูท่าน่าจะต้องต่อคืนนี้ว่ะ settled then. ดูทรงแล้วคงไม่จบน่าจะยังไม่จบน่าจะต้องต่ออีกคืนนี้ดูทรงละ Wow. Show some respect. Chrysius Leo, sadly. Mighty Moss, Crown. Leo, after all these years. Mighty Moss, I could never. Please, teacher, Crown Prince, to survive. oh God has complete. I urge you, Mighty Moss. Teacher. ผมฝันชั่วร้ายจริงพิมพ์ชื่ออากิระลงท้ายเขาว่าเห็นไต อากิระเห็นไตโอ้โหมีเต็มเลย Answer me. Mighty, let him rest. Perhaps those were just the... Hold on. Maybe it's connected to. Hand it to me. How? That explains the surprise attack on Akuma. ยังไม่เยอะแต่ใช้ได้ครับของดีเดี๋ยวก็มีเพียบเชื่อดิตัวละครเพิ่งมาด้วยไงเดี๋ยวตัวละครมาเชื่อเลยคนว่าเจอแน่ๆตอนนี้กำลังทยอยอยู่ No. กำลังทยอยวาด On and finish our mission. Are you blind? We're just one step away from Nikador. Defeat the source of the evil and the threat will vanish on its own. Just like that decisive. Besides, I have faith in Aglaya and Treeby. With two... All right. I'll trust your judgment this time, Nikador. The sweltering heat. The Titan's wrath has set the air ablaze. Yeah, we're getting pretty close. So that's how it works. พาสซีฟใหม่ใช้ได้ตัวไหนอะของตัวเราเหรอ MC ใหม่เหรออย่าพึ่ง4 ตัวเหรออย่าตีอ้าย It's getting even ไม่ง่ายแต่ยากแต่ไม่ยากเกินไปเหรอ ไม่ง่ายแล้วไม่ยากเกินไปAfter we pass through, He is on second thought. be careful.
Your พาส thoughts ซีฟ are พวก being ปริศนากล่อง corrupted ทองอะเหรอ อ๋อ Just like the path ahead. เล่นเสร็จปุ๊บมีกิจกรรมอะไรอ่ะเหมือนกิจกรรมน้องนาฬิกาเหรอ เก็บอะไรสักอย่างแล้วก็สะสมเวลได้เพชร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 อ่ะเอาพิกเซลพาสเซลเหรอไม่ใช่พาสซีฟออกอ่านไปเป็นพาสซีฟเฉยเลยกูตามหาบอสสู้ให้ครบจะได้เอาเพชร Let me smash it. Hold your horses. Don't waste your energy here. อะไรอ่ะเฮียอะไรอีกอะไรพีเอสเฮียอะไรอีกมึงอะไรอีกอะไรอีกโพสเฮียอะไรพีเอสอะไรของมึงเนี่ยอัปเดตเควสประจำวันจำนวนไอเทมที่คุณได้รับจากการทำเควสวัสดุอุปกรณ์ขีดจำกัดจะได้เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า2 เท่าที่มึงว่านี่คือ20 ก้อนใช่ไหมไอ้สัตว์ Use your head. Looks like we'll need to use the hand again. กิจกรรมแรกของ3.0 ตอนนี้มีแค่ตามหาสู้บอสเจอ2 เท่าจริงเหรอนะ Look out! มีการบอกอีก2 เท่า Put your sword away. 2 เท่าบ้านแป้งดีเฮีย It seems to still be rational. แต่ Might be able to get some แต่ clues พี่ from ชอบ it. อันนี้นะ มันง่ายกว่านาฬิกาหลายเท่าเลยอ่ะ มันเป็นการต่อภาพอ่ะ ซึ่งมันไม่ยากอ่ะ แต่นาฬิกาแม่งโคตรยากเลยว่ะ อันนี้ทำอะไรนะ เว้นช่องหนึ่งเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ มันต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรียงให้ได้รูปรูปทรงมันไม่มีประมาณนี้นะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเฉลยยังดีมันมีเฉลยให้ไงแต่นาฬิกากูไม่มี แต่นาฬิกากูอ่ะไม่มี เอาแล้วสรุปกูต้องเรียนยังไงเนี่ย อ๋อ กูต้องเอาไปอยู่ตรงนี้เหรอ มันเหมือนต้องเว้นช่องหนึ่ง
มันเห็นช่องอ่ะถ้ามันทับกันได้ส่วนช่องใหญ่คนอยู่ล่างสุดครับเดี๋ยวไม่ใช่ทำไมมันแนะนำอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวกูต้องหันมุมไหนอย่างนี้เหรอแล้วเว้นช่องหนึ่งมันแนะนำมันแนะนำเหมือนกันนะเสร็จแล้วโอ้กูไม่เล่นละไอ้เหี้ยไปเสียเวลาว่ะWhat do you propose? It is indeed Immortals? Let's keep going. Aren't you going to? If you see it as a ต้องสู้ใช่ไหมต่อไปอ้าวลืมกดไฟไฟเลยกูไม่เล่นละ No holding back. Until everything burns to ashes. Share good fortunes. เอ้าเอาสามเหลี่ยมได้2 อันทับกัน4 เหลี่ยมก็1 ใหญ่เหรอกูไม่เล่นละกูขอกลับคำตัวแม่งยากแม่งก็ยังยากอยู่เหมือนเดิมไอ้เหี้ยกูขอกลับคำทันทีมึงยากแม่งยากกับพอๆกันเป็นยากพอๆกันกับนาฬิกาเลยเหี้ยกูขอกลับคำไอ้เหี้ยมึงยากกว่ามึงยากพอๆกันกับนาฬิกาด้วยกูเคยเล่นเลยไอ้เหี้ย Let me translate that for you. กูขอกลับคำขอกลับคำละขอกลับคำละผมว่าง่ายก็แค่พี่แก้พัซเซิลไม่เก่งมึงเล่นเป็นไงแต่กูเล่นไม่เป็นก็แค่นั้นโอ้โหคือเอางี้อันไหนมันยากเกินสำหรับพี่ก็แก้ไม่ได้เลยเว้ยแต่อันไหนที่แบบมันสามารถแบบมันพอได้พี่ก็เล่นได้เลยแต่อันเนี้ยพี่ไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงถ้าอันไหนที่มันหนักหัวพี่ก็แบบกูไม่เอาละเก่งก็เล่นไปแต่กูไม่เก่งไงไอ้เหี้ยตั้งแต่ลูกเบ็ดหัวดอแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย An indestructible. The Nikador that attacked. by the end of the war, creating doubles for. They seem to have forfeited all their dignity as a warrior. ส่งตัวอย่างมาให้ดูด้วยพี่เอางี้พี่โง่เกินกับการนี้กับสิ่งกับพัซโซที่มันง่ายเกินไปอ่ะพี่แม่งโง่เกินอ่ะ
แล้วประเด็นคือพี่เป็นพวกที่ประมวลผลมันช้าด้วยไง ยิ่งเข้าสู่ช่วงเย็นน่ะสมองพี่เริ่มเบลอน่ะ สมองกูเริ่มพอเข้าสู่ช่วงเย็นสมองกูเริ่มเบลอน่ะว่าแบบชีวิตนี้กูต้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวพัซเซิลอื่นค่อยว่ากันพัซเซิลที่เหลือๆค่อยว่ากัน ตอนนี้ไม่ไหวอะไม่ไหวกระดาษนี้นี่วะไม่ไหวกับพัซเซิลนี้จริงๆมันยากทุกอันเลยคือจะบอกว่าพี่เล่นไม่เก่งกูเล่นไม่เก่งกูเล่นไม่เป็นใครเล่นเป็นก็เล่นไปI can be of help. แต่กว่าจะถึงอีกสักพักอ่านสตอรี่เล่นให้มันจบค่อยบอกดีกว่าไอ้เหี้ยคือว่าถ้าคือเอาจริงๆนะตัวมึงจำพัซเซิลหนึ่งได้ไหมที่มันเป็นลูกบิดที่ไม่ให้ลูกบิดมึงต่อกันอ่ะไอ้เหี้ยกูเล่นเกือบ1 ชั่วโมงอ่ะไอ้เหี้ยเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะสิ่งที่กูเสียเวลาไปคือแบบมึงเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยอ่ะเลยบอกกูไม่ค่อยถูกเอาคืนเลยแต่ไม่พี่คิดว่าพี่ไม่ค่อยถูกกับพัซเซิลของเกมนี้ว่ะไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยถูกชะตากับพัซเซิลเกมนี้เท่าไหร่อ่ะบางอันก็เล่นได้บางอันก็แบบไม่ได้อ่ะมันดูเหมือนไม่ค่อยถูกชะตาลิขิตเท่าไหร่อ่ะไม่เหมือนไม่ค่อยถูกชะตาลิขิตเท่าไหร่เลยว่ะพยายามแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้ นาฬิกาบางอันก็เป็นชั่วโมงคือบางอันนะมันเล่นได้เว้ยแต่บางอันนะกูไม่ได้มันงงว่ากูต้องเริ่มยังไงไอสัตว์กูนึกว่าแก้สูตรคณิตศาสตร์ไอที่ผอนแม่งเอาสกูไปไม่เป็นเลยอ่ะจากคนกลับสู่ลิงแล้วหลังจากคนกลับสู่ลิงทันทีหลังจากที่เห็นมินิเกมแบบนี้โอ้โหจากคนกลับสู่ลิงทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นมันพาดูมันพาแบบเหมือนกูรู้สึกเหมือนวิวัฒนาการย้อนกลับไปอ่ะหลังเล่นไอวิดีเกมเยี่ยดีเสร็จรู้สึกว่าคุณค่าความเป็นคนกูหายไปหมดเลยอ่ะนาฬิกาผมปวดหัวนะจำไม่ได้ว่าต้องแก้ไงแต่ถ้านาฬิกาอันนั้นน่าจะหนักสุด
นาฬิกาอันเนี้ยต้องเรียกว่าน่าจะเป็นมินิเกมที่หนักสุดแล้วอะบางอันก็คือยากแบบยากสัสๆอะบางอันก็ง่ายแต่ส่วนมากที่แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยส่วนมากโอ้โหกูจะแก้ยังไงก่อนนี่กูจะแก้ยังไงก่อน Always. We're so close to the fall of a titan. แต่อย่างดีที่อันนี้มันยังพอโอเคไงมันแค่งงมันแค่แบบมันงงหน่อยว่าเอ้ยมันแค่งงแบบกูจะไปยังไงต่อเลยมันเนี่ยมันพอมันปรับต่อไปรูปภาพมันยังง่ายไงมันอาจจะดูเซ็งนิดนึงแต่ไอนาฬิกาที่ไม่ไหววะไอนาฬิกามันไม่ไหววะมันต้องดูใช่นี่แหละตัวปัญหาเลยนาฬิกามันต้องดูทางสะท้อนแบบโอ้โหกูไปไม่เป็นเลยอ่ะกูจะไปยังไงก่อนฮัลโหลฉันจะไปยังไงก่อนฮัลโหลโอ้แล้วนานอีกแค่ไหนวะแน่ก็อีกนานแค่ไหนเธอแพ้หัวใจอย่างเธอเมื่อไรที่เธอเฮ้ยนั่นเปล่านั่นใช่ไหมนั่นบอสใช่ไหมเห็นคนตั้งเสานอนอยู่ตรงนั่นน่ะหลายคนท้อจนไม่เอาแม่แล้วนั่นใช่บอสปะใช่ปะดูหรือไม่ใช่หรือใช่วะนั่นบอสใช่ไหมใช่ใช่ไหมถั่วเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้เลยเน้นตีเสาก่อนใช่ไหมเน้นตีเสาก่อนเนาะส่วนบัฟของจริงหลัวคือใครนะให้กับ MC โอเคเฟสหนึ่งสู้ตาปกติได้โอเค Perhaps it's best for us to submit to the beasts inside. เฟสสองมันจะเรียกเสามาตีเสาให้หมดก่อนมันจะโดนดาเมจเยอะสุดโอเคใกล้จบแล้วใช่ไหมใกล้จบแล้วใช่ไหมถ้าเกิดจบจะได้โอเคเพราะว่าเผื่อมีกิจกรรมอื่นยังไงพี่จะได้แบบเอาไว้ครั้งหน้ากิจกรรมนี่ไม่มีเนาะเพราะว่าอีเวนต์ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันยาวก็คงไม่น่ามีกิจกรรมน่าจะใกล้จบแล้วโอเคที่จะได้เพราะว่าคืนนี้กะว่าจะไลฟ์วาเล่นโชว์ดาวด้วยแหละนั่งบนต่อ นั่งบนกับเกมบรรลัยกันต่อเพราะตัวนี้คือลัดบอสของบทนี้มีแต่กิจกรรมลัดบอสสู้ตามปกติเนาะประเภท MCเฮ้อ
บัฟของทิ้งหยุ่นยังไม่หมดใช่ไหม Cloud scatter. จะได้ยังไม่ต้องใส่โอเคแตกไปหนึ่ง That's all you got. โอเค Holding back, dream vanished. Dreams of a past. Let us dance once more. ปุ้ม Take your positions. 3 จุดแดงๆมันบอกว่า หมดยังไม่หมด อ๋อ ไอ้เกรด1212คืออะไรวะเนี่ย เกรดที่เรากิจคืออะไรอะไรวะนี่เกียรติยศ อ๋อเนี่ยเหรอ แต่รัชชาร์จจะทำให้ดาเมจเพิ่มขึ้น 30% อัตราฟื้นฟูพลังงาน 10%อ๋อฮะบัฟที่ได้จากตีมอน อ๋อ โอเค โอเค Dreams do come true. The mood is set. Let the show begin. ไวไฟ Until everything burns to ashes! This is more than a sense of the sea of flame! Stop hiding behind those pathetic shovels! We'll crush you! อุ้ยเสือ2%ทำไม โอ้โห Have we met? เหลือ2%ทำไมละนั่นน่ะ Cloud scattered. Let's improvise. This is more than โคตรเชี่ยเลยถั่ว เหลือทำไม2%กูถามจริงเหลือทำไม เหลือทำไม2%กูถามจริง Dream vanished. In the mood for another beating? Dreams of a past. Let us dance once more. Joining the battle. Stay in step. Dreams do come true. The mood is set. Let the show begin. อ้อย until everything burns to ashes! เออ อ้าวแล้วบาร์เทนเนอร์กูโดนแล้วบาร์เทนเนอร์อย่าพึ่งบาร์เทนเนอร์ไอชิบหายแล้วตัวชิบหายแล้วบาร์เทนเนอร์กูจะแตกชิบหายแล้วตัวเอ้ยบาร์เทนเนอร์กูจะแตกบาร์เทนเนอร์จะแตกว่ะ Things can never. บาร์เทนเนอร์เราจะแตกบาร์เทนเนอร์จะแตกอย่าเพิ่งตายนะพี่อย่าเพิ่งตายนะคุณพี่ใจเย็นก่อนโอ้ลุงยังไม่ตายขอบคุณมาก Time to mix things up. คิวเลยสัตว์ Like a good โอ้โหแม่งโคตรเสียวลุงอย่าเพิ่งตายลุงถือว่ารอด Have we met? Share good fortunes. Take your positions. สแตนบายโหมดใช่ไหมนะฮะ step up, let's see ya. ไม่ตายฮึบแตกเรียบร้อยแตกโอ้แตกหมดเลยไอ้เอ้ยไปแล้วตัวหลักกูไอ้เอ้ยไอ้เหี้ยปลื้มโอ้โหโดนเอ็กคาลิเบอร์เรียบร้อยล่วงหมดเลยเหี้ยเอาแล้วกูโดดทำไมอ่ะกูก็กดโหมดอีซี่ได้ไม่ใช่หรอย่าเอาไม่ตายหมดเลย I may not be able to battle in my own way and bring down
ถ้าเลือดเหลือได้น้อยไม่ต้องเก็บแต้มสกิลนะครับเพิ่มเลือดก่อนสำคัญที่สุดโอเคได้เลยได้เลยถ้าเลือดกำลังหมดเพิ่มเลือดไว้ก่อนระดับแรกเลยพี่เชื่อไหมนั่นแค่ตีหมูท่าหนึ่งเชี่ยมันจะมีหนักกว่านี้หรอวะโอ้โหตายแล้วมันมีท่าหนึ่งที่ปลาดับมาจากท้องฟ้าโอ้โหถ้าไม่ได้เลยก็ต้องยอมตายแล้วก็กด easy mode อ่ะบอกแล้วว่าบอสมันเก่งโอ้โหมันจะรับมือไงวะเนี่ยฮะGood fortunes. Dreams do come true. The mood is set. Let the show begin. Have we met? Clouds scattered. Dreams of a path. Let us dance once more. Step up, let's see it. Let's see this fine dream vanished. Until everything burns to ashes. โอเคป่ะแก้มือใหม่เฮ้ยเอ็มซีอะไรวะเนี่ยเอ็มซีกูตายเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยรอบนี้ทำไมรอบนี้มันแรนดอมเอ็มซีกูแตกแทนวะวัดอะไรวะเนี่ยยังไม่ถึงไม่ตายนะเว้ยอะไรวะเนี่ยกีมอะไรมึงเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยแล้วมันเล่นไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ตายแล้วกูว่ามีทางเดียวแหละถั่วไอ้แย่แม่งไปอีซี่หมดโอ้มันโอ้มันไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้จริงว่ะล่าถอยจะปะไปนี่แหละทำไมผมอยากให้พี่หาพ่อหนุ่มครับพนันแต่มันไม่มาเออ
ไอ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 เฮียนี่มันก็เปิดไม่ได้เนี่ยเนี่ยไอเฮียสปาร์เคิลนี่มันก็เปิดไม่ได้เนี่ยโอ้ยมันไม่มีอะไรแล้วเรื่องพี่พักไว้แค่นี้แล้วก็ให้ถั่วเล่นให้พี่เอาเออไม่งั้นเรื่องก็พอแค่นี้ก็ได้เพราะว่าหลายๆคนก็คงน่าจะดูเรื่องก็แหละหรือไม่งั้นก็คงมีทางเดียวคือให้ถั่วเล่นให้พี่แล้วก็พี่ค้างไว้แค่นี้เอางั้นไหมเพราะว่าถ้าเกิดพี่เล่นต่ออะกูเชื่อเลยนะถั่วมันจะยาวมากกว่านี้มันจะยาวมากกว่านี้เออเอาเป็นว่างั้นผมขอจบในเรื่องพีเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าในเมื่อมันก็จะจบแล้วเนาะในเมื่อมันจะจบแล้วก็อย่าฝากให้เจ้าถั่วเล่นให้แทนผมแล้วกันเพราะว่าผมเล่นไม่ไหวจริงว่ะเออเดี๋ยวฝากให้เจ้าถั่วเล่นให้เอาเป็นว่าในเรื่องก็พอแค่นี้แล้วกันใครอยากดูเรื่องมึงดูเอาเองนะครับใครอยากดูเรื่องมึงดูกันเอาเองนะครับผมเนาะส่วนเรื่องตอนจบไม่รู้ดิไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงเอาเป็นว่าคือเอาจริงว่าสุดท้ายกูดูแล้วถามว่าผมจำได้ไหมไม่ได้หรอกครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ฝากตัวเล่นให้หน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าน่าจะไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดถั่วเล่นให้น่าจะได้น่าจะโอเคอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดพี่เล่นเองก็คงกดมั่วไปอย่างนั้นแหละโอเคกันก็ไปละก็ถือว่าเป็นบทแรกเนาะที่จบแบบค้างคาก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในบทหน้านะครับสำหรับนั่นแหละเจอกันใหม่ในบทหน้าของอัปเดตนะ 3.1 นะครับผมเนาะโอเคนั้นก็ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ